Ri pangkajan ira Sri Walu Nating ing tirah tanana Singsalu. Ri sada kalanira pada wus yadang rangsuk mangkusada. Mangkana juga yata karena maka saturan paliwaranira maka ruatang. Inggih titiang rauh tangkil, Ratu. Wiparayanira medal enjing ngarep pagenu rasa bau rasa kelawan pada sisianira. Wah, Om Nini, paliwara niki. Wah, Om Nini, goyang. Duh, Déwa, Ratu Ayu titiang. Aja, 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 kita nunganing prayatna, anyang ri Sang Pemimpin Magelang. Duh, kapan titiang purna siaga, nyanggra Sang Pemimpin Palungguh Ratu. Ayu titiang. Awas, awas, sira Walunata, ri kanan-kanan kedatuan. Ayu, durusang cingak-cingakan Ratu niki rika aman. Wantian kabeh wateking tarulata puspa nyanggra tasih kapat nedeng kemang luwih kaya mangkin. Ayu sayuwakti, makleh entik-entik kadi Ratu punika taler sarwa sekar mini duaning sasih kapat. Iya, angawe yata kasrian ikanang kedakuan tirah-tirah. Ayu punika mawinan asri kawéntenan. Apa mabener samangkana? Ya, memang bener apa ya? Yatna, yatna begitu. Oh, ya, jadi tiang kuno yatna. Urusan, urusan. Ya, wah, kamu kebayang. Ya, wah, sapu prinsip wajah. tegap sira maketuan. Duh Déwa Ratu Agung sayu api pujan. Risapamijil paluwih Ratu, risampun wusan mapasana. Yaning argamayang, ya, tan péndah waluya sakadi pati Ida Betara Siwa. Ida Betari Durga, Ratu. Siapa? Tan péndah waluya sakadi Betari Durga. Siapa, Wan? Angkadiang paran ini mabener ya teluin saturan makruang sanak. Ayo, ya. Aja, aja, aja kita makruang uji. Oh, ya, jadi jangan uji, Ratu, punika kawéntenan. Menawa mabener luir saturan, yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira walunan. Yan kadi puniki kawéntenan paluwih Ratu. Salengké pretak jana, tumatan tumitit. Jin, memedi nénten wénten. Menawa te ketekén ikanang déwata catur loka palané, déwata nawa sangané, ledes kasangeton taman sira walunan. Punika taler déwata catur loka pala, déwata nawa sangané taler. Kebawan paluwih. Apa sakwétian samangkana? Aingin napi sané mawinan? Oh, nana lén risampun yan pacang sira rami mimi. Oh, nyiwi capé-capé panuran Sri Hyang Hyanging Betari. Duaning paluwih Ratu sampun polih panuran ring Ida Hyang Betari. Aji campur cala, aji cala aran. Pangawé sidi manikanang anu. Aingin nénten wénten tios aji campur cala, aji calonarang, punika mawinan madutama paluwih Ratu. Aingin ya. Jadi ya. Wah, ngadeg-ngadeg itu makan. Aingin ya, watas. Padahal kamu ki ngadeg kaget ki. Apa sih, ya? Swastiastu. Pamolih sembah maka dua lawan Hyang Hyang Sembah. Nah, cening, cening Landung, suba katiba sembah i déwané cening. Apan wus katenugraha sira, maka tuanta. Ngadeg, ngadeg kita tumut, anggon rasa lawan mata. Ai, sané mangkin purun titiang mataken. Sakadi sembah sané mangkin malih Ratu medal, napi sané wénten kawecana? Wah, bener luir saturanta Nindi Rarung Guyang. Menawa kita makarua, sadinaning mangké dina pautama, nemoning tilem sasih. Wiparayan sira rama ya mémé pasuci laksana ada dali marikanang tetap. Ayo, sayuwakti. Duaning sané mangkin, dinané mautama, paluih Ratu jagi masuci laksana, paledang-ledang. Tilem dahat mautama. Sayuwakti sané mangkin tilem taler dahat mautama becik pisan, Ratu. Sregep akena piranti pasucian sira rama mémé. Inggih sampun, Ratu. Maka sami niki étéh-étéh pasucian paluih Ratu. Niki wénten rah, wénten basang-basang, Ratu. Wah, yan samangkana. Wah, enak mangké tumut iniring sira rama wiparaya lumujuk marikanang tetaman.